La Semana Santa no. Pasando Semana Santa. Sí, hasta la otra. Ah, que lo que se cayó por asomarse. La primera sería como el miércoles. No. No, ya está. Se ponen las hojas. Está bien. Ponme el día que puedas. Yo vengo. Sería tinte, ¿verdad? Igual que la vez pasada. Puede ser el miércoles a las 12:30. El miércoles 20. El jueves puede ser a las 4:30. Jueves 21. O el viernes ya. ¿Tú me dices? ¿El viernes? ¿A qué hora? A la hora que tú me digas, después de las 11. Después de las 11. ¿El viernes por la tarde? ¿Viernes a las 5? Sí, está bien a las 5. Viernes 22. Viernes ¿Cómo te llamas, baby? 22. Claudia ¿Claudia qué? González. Sería el tinte y el corte. ¿Son qué? Sí, yo creo que sí, ¿verdad? La otra vez me dijiste que no, ¿verdad? Sí. ¿Cuánto va a ser, mijo? ¿Te los pago de una vez? Si quieres sería, baby. Sí, Nomás. es para ya no tener pendientes. Ok, me metes tu Sí, ya número nada aquí. más vengo. Sale, vale. Entonces déjalo ponemos aquí. Porque luego ando muy estanqueada. Agárralo. Mira, mijo. De igual manera, pásame tu número. ¿Sí? Ay, ¿Sigues anotándolo? sí, ya. Es que traigo un montón de chivas, ¿eh? No me acuerdo. Te iba a dar el de galán. No, yo le voy a marcar el de qué. Ay, me va a decir, ay, ¿quién me habla? Ya sé. Dios santo, es posible que no me lo sepa. 363. Pero sí te dejó volver a hacer. Ay, no, no es cierto, ese no es. Sí, no así. Se me hace que sí lo tienes, corazón. A ver, déjalo busco en mi celular. Claudia González, La ¿verdad? vez pasada te lo dije. Soy la mujer que se peleó con la mujer. Ah, ya me Con acordé la de ti. mujer barbona. Ya me acordé. Es que se me dio el pedo. Las muchachas estaban encantadas. Dice, me avísame cuando vuelva a venir la señora. Pendeja, digo. Claudia. No lo guardé. No. ¿No te acuerdas que día viniste? Aquí lo voy a tener. Márcame. A ver, sí. 618. Qué malo. 100. Bien, lo voy a registrar. Es que yo como está en vivo. Mi receta ya salió y ya me escuché. No. Ahí lo guardé, es este. Es este. Y ya lo guardé. Este es el tuyo. Sí, muy bien. Sale. Nos vemos. Vaya hermosa. ¿Sí le diste el cambio, corazón? Sí, 200. Sí, ¿verdad? Chéquele. Ay, no sé. Yo creo que sí, mijo. Confío en ti. Bye. Yo también. Bye. A ver, ¿a dónde quieres que hable? Que te mejores mientras va el tinte. Hola, Becker. Yo andaba así como... Ay, se me fue ya. Ahí lo pone ver más. Jen CM, hola, Becker. Yo andaba así como tú hace año y medio. Laringitis en la garganta por una gripe y alergia maltratada. No sé. No, allá. Espérame, ¿dónde me quedé? Por una gripe y una alergia maltratadas. Cantaba mucho, tuve que reposar la voz unos meses. Es difícil. Te entiendo. Vas a mejorar. Saludos a Gruñón y a ti. Los admiro mucho. Espero algún día conocerlos. Jen, mi amor, muchos besotes y muchas gracias. ¿Te dolía? Dice Becker, ¿te dolía la garganta? Pues vamos hasta el final porque si no...
Jen, que se te dolía la garganta, dice Becker. Que a Becker le duele mucho. Ari, saluditos. Guadalupe Gutiérrez Navarro, besitos, mi amor. Saludos, Eva Sánchez. Besitos, Eva Sánchez. Gracias por las estrellas, Yasmin, besitos. Cindy Reina. Hola, ¿cómo sigues, Becker? Ahí anda el muchachón, ahí anda el muchachón. Qué bien. Te vas a estar muy perro ya. Voy a tener que aprender yo también, porque si no, que me va a ganar que me diga. Ah, sí, gracias. Que acabo ya pronto va a hablar. ¿Qué más, mi amor? Saludos, me caen súper bien. Hilda, besitos. ¿A dónde? Anilao, besitos. Ay, gracias por el micrófono, Tessa. Besitos, Tessa Ruiz, besitos. Linduri, qué bonita sonrisa. Gracias, mi amor. Espero que te mejores pronto. Saludos, gracias, Marciuca. Valeria, gracias, Valeria Rodríguez. Besitos, Marciuca. Besos, preciosa. Hola, son los mejores. Te deseo mucha salud. Joana Maya, besitos. Berta, gracias, mi amor. Besitos. Que está viendo el video. Maggie de Novita. Maggie de Novita, besitos, mi amor. Verlos, me encanta su actuación de gruñón. A ver, ¿me la bajas, por favor? Ahí es, más abajo. Se ven hermosos, me encanta verlos, me encanta su actuación. ¿Cuál actuación? Pues si así soy. Maggie, besitos. ¿Qué más, mi amor? Dios quiera que con... ¿Qué dijo? ¿Que sí? ¿Que sí le dolía o que no? ¿Cómo sigue, chulo? Ahí la lleva, ya creo que hoy habla. Es que se va, mi amor, mira. Ya Lucecita, dice Velázquez Cervantes. Bendiciones. Ah, gracias por las estrellas. Besotes. Ya Lucecita, besitos para ambos. Son tal para cual se notan los años que llevan juntos. Un abrazo, felicidades. Gracias, mi amor, besitos. Dice Montserrat Argüello, gracias por las estrellitas, Montserrat, besitos. Ay, ese no lo puedo pronunciar, oye. ¿Qué tienes? Colenavi. Tiene lastimada la cuerda izquierda, la cuerda vocal izquierda, por exceso de uso. Anilao, gracias. Hernández Carón, besitos. Gracias por los regalitos. Carol. Besos. Sin Díaz, besitos, mi amor. Gracias por los rosones. Carol, besitos, mi amor. Carol Hernández. Espero te recuperes pronto. Son una hermosa pareja. Saludos desde Celaya, Guanajuato. Adriana Barbosa. Besos, baby. Ay, ¿en qué top voy de la semana, mi amor, por favor? Sí, quién sabe en cuál irá ya. Yo, ¿por qué no me checaste a mí, mi amor? No mames, ya me volvieron a sacar. No, estoy en el 91. No, ahorita me pongo a transmitir. Déjame le aplico el tinte. ¿Qué diga? Que Becker ya está. Le faltan 15,600 diamantes para entrar al top. No sé en qué posición esté. ¿Alguien puede ver en qué lugar está Becker, por favor, en TikTok? Yesra Karina, gracias, mi amor, besitos. Pronta recuperación, los adoro, gracias, mi amor. Ángela, besitos. Miroslava, gracias por las estrellas, mi amor, besitos. Bueno, déjale, sigo acá. ¿Ya vas a cortar este? A todos mis amigos de Facebook, los amo, besitos y bendiciones. Ya nos vamos. Mañana vamos a tener un programa que se llama Desmadrólogos, ¿sí? Desmadrólogos. Y que va a haber público y la chingada. No sé si va a ser en vivo o a ser grabado. Nosotros les informamos para que vayan a vernos. Porque luego les cuento cómo está ese pedo. ¿Qué? Pueden ir. La gente que guste ir puede ir porque va a haber público. A ver quién sí se anima y a ver quién no se anima. 9 p.m. en... Mayra, gracias por las estrellas. En la casa de la Bisteca. En casa de la Bisteca,
Los que gusten ir por ahí nos vamos a ver mañana a las 9. Besitos y bendiciones. Ya voy a trabajar. Ándale, el perrito, Corgi.